So hello guys, once again welcome back to another video. Aji moi sula YouTube channel ke welcome kuri ase. Aji bi ekta video loi ahi ase, etu tu kila ase koile moikhan la name ase etu. Like moikhan la bosti maiki khan dusra bosti ke jaise koile nohoile moikhan la bosti ke jaise koile moikhan la naam tu eneka ase ki, after few years, 2-3 years hua piche te moikhan tu like tai ke saman gift kore na, moikhan family khan para dusra manu khan enke invite kuri na moikhan para ekelogte tai khan mota khan la ghor ke loi jai na saman di de. To etu la din ase aji, moi la ama la kokai la bacha etu ekta Zakho bosti ke shadi kurise. To tate etu tai bishi years hoise, 6 years hoise ni. To tai la saman dibole jabole ase moikhan etia. To moi bi ready hoise etia bhat khai na, bhat khai na moi kapra change kuribole moi ghor ke ahi na ase. To moi ghor para video banai ase. To apni khan moi la YouTube channel ke first time sai ase koile morom para subscribe kuri dibi aro like kuri na share kuri dibi. Aro moi la YouTube channel apni khan bhal paile like kuri na ekjon ekjon share kuri na support kuri thakibi. Etu nisina video moi update kuri thakibo aro moikhan kiman jun jai ase, kinaka, kiman saman loi jai ase na moi olop dikhabo. To tate jai na load kuri na moi dikhai dibo aro tai khan bosti bi olop dikhai dibo aro family khan aro etu age te kua maiki etu bi dikhai dibo moi. To tate jai na log pabo de. Cho. So guys, yate saman etu ase, etu loi jabole ase. Na bi bishi ase. Gari. Etu loi jai kena jabole ase. Etu ke saman dalibo etu, aro etu ke manu loi jabo. So guys, moi khan finally pahunchi loise jaga tu. Eman jun aina ase, saman yate ase. Aru manu eman jun aina ase. Etu la saman dia ase. Etu ase. And this is the view of Zakho village. We came from moikhan tate para ala ase. Eneka round kurina ala ase. Aru tai la ama baba karne rakha la ghor tu etu ase. Tai la mota tu etu ase. Tate ase aru ground tu. Etu school ase, to tate ase. To finally tai khan la ghor piche te saman sob bhangai loise. Etu tai khan la ghor.